Histoire de chasseur. Chasseur tient son fusil et Lapin pousse un cri, en voyant dans son champ cet assassin méchant. Le chasseur voit Lapin en dessous d'un grand pin. Lapin saute et se presse, refusant que l'agresse l'homme voulant sa peau, puis sa chair au fourneau. Chasseur tire au fusil, mais Lapin s'est enfui, et Chasseur le poursuit et arrive à son nid. Allant tirer encore dans le trou du terrier, un texte soudain en sort, disant « C'est jour férié, interdit de chasser ou faire trépasser, surtout un doux lapin qui court sous les grands pins. » Le chasseur ébahi, pensant être trahi par la loi établie, s'en retourna chez lui. La morale de l'histoire, il faut vraiment savoir ne pas sous-estimer tous les êtres animés. Histoire de pêcheur. Pêcheur au bord du ruisseau, et Poisson saute dans l'eau. Ver mis sur un hameçon, et saute toujours Poisson. Une ligne mise à l'eau, un poisson dans le ruisseau. Ver bouge sur l'hameçon et est vu par le poisson. Poisson avale hameçon, le ver est dans le poisson. Et pêcheur tire sa ligne. Poisson pense, c'est indigne. Pêcheur décroche hameçon, puis dans seau le poisson. Dans la poêle alors sera, pressé pêcheur mangera, mais cela tellement vite, un sage bien sûr l'évite, que pêcheur s'étouffera et aussitôt en mourra. Pêcheur, poisson sont les noms de deux sots morts sans renom. Et le troisième, c'est le ver, qui n'a pas su fuir ses vers. Le pivert et les lapins. Quel est ce bruit aigu qui fait toc-toc? C'est un beau pivert sur un tronc de pin. Il est fort, pourtant il n'est pas mastoc, mais si bruyant qu'il gêne des lapins. Hé, là-haut, l'oiseau qui fait des travaux! L'interpelle Père Lapin soudain. Vous faites plus de bruit que des chevaux courant sur des pavés ou des gourdins. Que voulez-vous? S'écrie le Pictiforme. Je tapote pour chercher mon repas. Je ne fais rien qui ne soit dans les normes. Alors, tant pis si cela ne vous plaît pas. Comment? Répond le Père Lapin. Est-ce que je fais comme vous du fracas quand je croque une carotte? Coquin! Je suis un rongeur des plus délicats. Savez-vous ce que je vous réponds, moi? Que je n'ai rien à faire de vos cris, car il n'y a ici aucune loi qui interdise d'y faire du bruit. Et le pivert a repris les toc-toc. Mais les lapins se mirent à chanter, tant faux que le pivert a eu un choc et s'est vite enfui de là hébété. Cette fois, les lapins se mirent à rire et dansèrent de joie, enfin tranquilles, quand s'entendit soudain un raffut pire, des coups de feu des chasseurs de la ville. Histoire d'amour. Un jour un arbre, une feuille. L'arbre porte cette feuille. Un grand coup de vent passa, et la feuille s'envola. « Adieu mon arbre, dit-elle, nous nous reverrons au ciel. » Plus de 1000 années plus tard, au paradis un beau soir, une feuille voit un arbre. « Bonjour majestueux arbre. »« Bonjour feuille du passé, que sur terre j'ai aimé. »« C'est toi !» répond la feuille. « Je prie pour que tu me veuilles. »
L'arbre lui dit qu'il l'attend et une branche lui tend. Sitôt dit, sitôt bien fait, tous les deux déjà s'aimaient. Soudain, un fort vent souffla et la feuille s'envola. « Adieu, dit-elle dans l'air, nous nous reverrons sur terre. » Histoire de mouche. C'était un jour dans ma modeste chambre. Une société anonyme, louche, brandissait la pancarte de ses membres où était écrit « Ici, cité mouche ». Il y en avait 3 sur les fenêtres, agitant leurs ailes de petits êtres, et une escadrille là sur mon lit, qui me narguait par ses bruits impolis. C'était un jour dans ma petite chambre. Le vrombissement venant de ma couche était cette fois au creux de mes membres, car j'avais fermé mes mains sur ces mouches. Alors, elles affichèrent dans leur prison « Toujours cité mouche en cette maison ». Mais elles étaient enfin en mon pouvoir, et je sus agir pour ne plus les voir. J'ouvris la fenêtre pour les jeter, et en savourer ma tranquillité. Quand alors, d'autres près de moi volèrent, et cela me mit vraiment en colère. J'installai une plaquette collante pour enfin piéger ces insolentes. Retrouvant la paix, je pris une douche, heureux que soient finies ces escarmouches. Soudain, pendant que je me reposais, une société des plus diaboliques vrombissait puis sur les murs se posait en proclamant « Ici, cité moustique ». Voyage imaginaire. Le moyen de transport le moins coûteux est peut-être la bulle de savon. Vous faites un rond bien clair et non laiteux, où les rayons du soleil entrent et vont. Vous y prenez place aussi aisément que sur le fauteuil de votre salon. Vous ouvrez grand vos yeux assurément pour tout voir, fleurs, papillons et frelons, ou bien rivières, montagnes et forêts, puisque c'est vous qui décidez de tout, que ce soit les parcours ou les arrêts, car vous pouvez aller vraiment partout. Vous ne risquez pas de panne d'essence ni de stagner dans un embouteillage. Vous ne subirez aucune affluence, ni devant vous, ni dans votre sillage. Car j'affirme qu'il y a peu de gens qui croient au pouvoir de la poésie. Et même beaucoup d'entre eux, affligeants, osent dire qu'elle est une hérésie. Profitez alors au maximum ainsi du bonheur si doux de votre excursion. Et si la bulle éclate, aucun souci, refaites-la avec plus de passion. Sur une plage. Sous le soleil chaud, je chauffe ma peau, sans même un chapeau ni même un poncho. Je vois des bateaux passer sur les eaux, petits, grands et beaux, aux nombreux drapeaux. Assis sur le sol, sable sans défaut, j'entends aussitôt le ver sonnant faux, et j'achète illico un grand parasol, très cher et très haut, dont le manche est beau. Morale à propos, écrire des mots qui riment en haut n'est pas du repos, ni même un cadeau. C'est même un fardeau qui, tel un impôt, ou même un escroc, fait perdre en euros un petit magot qu'on gardait nigaud, tel son œuf l'oiseau. La limace et l'escargot. D'un buisson dans un jardin, la limace sort soudain. Lentement mais sûrement, elle avance franchement. Quand la croise l'escargot, qui dit « Pousse-toi, nigaud, ne vois-tu pas que je passe ?
laisse-moi un peu d'espace. Alors là, dit la limace, vous êtes un gus qui m'agace. Vous n'avez pas klaxonné pour passer devant mon nez. Et le code de la route, je suppose sans un doute que vous ne le savez pas, ou ne l'avez même pas. Comment? Répond l'escargot, râlant soudain en argot. J'ai ma casbah sur le dos. Faut pas me brusquer, zigoto, sinon je vais te rouler dessus, et tu ne seras pas déçu. La limace rit, et tranquillement lui dit « Mais vous êtes bien trop lent, même en prenant votre élan. Et en plus de ça, trop lourd. Votre surnom, c'est Balourd. » Bon, d'accord, je plaisantais. Allons, faisons donc la paix, car je vois une salade. Faisons-nous une accolade et allons la déguster en paisible dualité. Et, pour la première fois, on vit s'embrasser, sans joie, l'escargot et la limace qui en fit une grimace. Mais cela valait la peine, car la vie, c'est mieux sans haine. Sonnet cosmique. Plutôt que de construire un escalier immense, dont les marches essaieraient d'atteindre les étoiles, ou de peindre au milieu de cadres sur des toiles le même concept pour la même performance, plutôt que d'imaginer un engin spatial à la pointe alors dressée vers les galaxies, dont la structure éviterait les asphyxies, dans le but d'atteindre le désir initial, se propulser aux confins de notre univers pour en connaître son endroit et son envers et découvrir tout ce que contient son espace. Il existe un moyen qui est plus efficace, fermer les paupières et quitter son domicile par l'esprit apaisé et devenu docile. Fantaisie. C'est l'histoire d'un jeune homme loufoque qui découvrit au creux de ses oreilles, histoire drôle, dirais-je, ou baroque, de la cire comme celle des abeilles. Il prit peur en pensant que cette cire indiquait la présence des insectes qui, à son humble avis, pouvaient l'oxyre par le poison de leur dard qu'ils injectent. Alors il fouilla de façon violente ses oreilles jusqu'au fond et sans répit, et advint, par cette action virulente, qu'il perça ses tympans, puis s'assoupit. Ainsi, devenu sourd sans le savoir, il ne put entendre un bourdon bruyant, ni, par le fait d'être endormi, le voir, qui le piqua et rit en s'enfuyant. Le moineau et le pigeon. Sur le trottoir d'une rue de Paris, il y avait un beau morceau de pain, qui, ayant été mouillé par la pluie, était gros comme une pomme de pin. Un moineau qui passait par là le vit, ce qui lui procura beaucoup d'envie, car il avait faim depuis le matin avant de découvrir ce grand festin. Alors, commençant à le picorer, il était joyeux et s'émerveillait, tellement heureux de se restaurer sans voir le pigeon qui le surveillait. Soudain, le gros volatile surgit, en pensant que tout vient à qui agit, et il poussa loin du pain le moineau, qui vit au doigt du pigeon un anneau. Le petit oiseau lui dit en ces mots : « Mais tu es donc un pigeon voyageur, tu ne connais pas de la fin les mots, tu pourrais donc être au moins partageur. » Le pigeon, qui n'était pas un ramier, se dit qu'il ne pouvait, certes, le nier. Il était bien nourri au pigeonnier, par ses maîtres qui sont de doux fermiers. Je suis d'accord avec toi, passereau. De bonnes paroles intelligentes peuvent remettre l'épée au fourreau et effacer les pensées divergentes. Viens donc manger avec moi ce repas. Mais soudain, sur eux, une cage, car le pain n'était en fait qu'un appât,
pour qu'il soit un plat après un potage. Cette fin d'histoire n'est pas plaisante. Recommençons-la, mais plus amusante. Viens donc manger avec moi ce repas. Un tel présent ne se refuse pas. D'accord, pigeon. Pour te faire plaisir, que ne ferais-je pas pour tes désirs? Et pigeon et moineau, heureux ensemble, mangèrent le pain d'amour qui rassemble. Le transfert. Au bord d'un beau sous-bois fleuri, une feuille d'arbre ahurie aimerait avoir de la voix, pour ainsi dire son désarroi. La pollution troue mes nervures, qui saignent en répandant leur sève, et périssent sous les morsures de la souillure qui les achève. La pollution me fait mourir sans pitié de la part des gens, qui aiment souvent se nourrir de poison pour des gains d'argent. Alors je me laisse cueillir par l'écriture de ces vers, pour tranquillement y vieillir jusqu'à ce que vienne l'hiver. Bêticide. Un éléphant marche dans la brousse, lourde masse vivante et gentille. Il avance dans des herbes rousses, d'où soudain des vautours s'éparpillent, en s'envolant loin de l'animal, qui ne veut pas leur faire du mal. Des coups de feu éclatent en rafale, et le gros pachyderme s'affale. La trompe gisant dans la poussière, les yeux révulsés sous ses paupières, les pattes repliées sous son ventre, et sur son front, un grand trou au centre. Un homme minuscule s'approche, sans que la bête le lui reproche, et prend ses défenses qu'il arrache pour les déposer sur une bâche, qu'il replie ensuite en chantonnant dans un état d'esprit consternant. Que pourrait dire son avocat? Qu'il est simplement indélicat, qu'il ne sait pas vraiment ce qu'il fait, qu'il ne croit pas que c'est un méfait? Non, mais que si nous partagions tout, il n'y aurait plus d'horreur partout. Pensée naturelle. Est-ce qu'un papillon est une fleur qui a coupé sa tige ou n'est-ce qu'un leurre? Est-ce qu'une fleur est un papillon qui agrippe un mât, tel un pavillon? Simple point de vue peut-être, si ce n'est qu'il s'imite pour permettre au poète d'écrire quelques vers ne distinguant plus l'endroit de l'envers. Le papillon se pose sur la fleur et cela fait un bouquet de couleurs. Le requin et la baleine. Requin se promène dans l'eau, avalant des petits poissons. Beaucoup moins gros qu'un cachalot, il ne prend jamais de boisson. Il est majestueux et fier, et se croit le seigneur des mers. De même couleur que les pierres, sa chair, paraît-il, est amère. Requin se promène dans l'eau, croit qu'il est son propriétaire. N'étant pas vraiment rigolo, il n'en est que son locataire. Soudain, apparaît devant lui une gigantesque baleine, qui l'ignore autant que la pluie. Des océans, elle est la reine. Il en croit à peine ses yeux, qu'il frotterait s'il le pouvait, lui qui se croyait tel un dieu qui dans les vagues se mouvait. C'est alors qu'il comprend son tort, d'avoir pensé être un géant et toujours des mers le plus fort ou l'empereur des océans. Mais il sait pourtant maintenant que cela ne peut contester sa beauté de squale étonnant qui est dans les livres attestée. Nuages. Des formes mousseuses, coton dans le ciel, ou masses spongieuses, non artificielles, des écrans filtreurs, eau des arcs-en-ciel, aspect de vapeur non immatériel. Ils sont dans l'azur un genre de mur, des pare-soleils qui n'ont leur pareil pour tout rendre sombre sous leurs immenses ombres. Mais s'ils se déversent en pluie ou averse, la nature boit et la vie flamboie.
à l'arbre hivernal. C'est en marchant sur tes feuilles, qui forment au sol un tapis, que je sais, quoi que tu veuilles, qu'elles n'ont pas eu de répit. En piétinant ta parure, que l'automne a vu vieillir, j'en vois mieux ta pâle allure, qui m'oblige à tressaillir. Puis, regardant cet hiver, qui cause alors ta laideur, je voudrais aussi lui faire ce qu'il fait par sa froideur. Mais pourtant je lui pardonne, quand parfois il te redonne, par la neige qui t'habille, de ces étoiles qui scintillent, sous les rayons du soleil, une beauté sans pareille. La fleur et le papillon. Au soleil, une jolie fleur, de la rosée sur ses pétales, peut faire penser qu'elle pleure, par un chagrin sentimental. Un papillon s'approche d'elle, insouciant et virevoltant, de belles couleurs sur ses ailes qu'il dévoile en les agitant. Quand il voit la fleur épanouie, il en est alors stupéfait. Pour lui, sa beauté est inouïe. Voulant lui parler, il le fait. « Bonjour, mademoiselle Fleur. Vous m'éblouissez de joliesse. Mais que vois-je? Vous êtes en pleurs? Êtes-vous triste ou en détresse? » « Mais non, c'est mon bain du matin. Vous faites erreur, beau papillon. Je brille alors tel du satin, de teinte rose et vermillon. » Puis la fleur continue de dire: « Ne jugez pas hâtivement, car cela fait parfois médire, ou penser faux idiotement. » Le papillon alors répond: « Pardonnez-moi, vous êtes sage, je ne suis vraiment qu'un fripon. C'est dû, je pense, à mon jeune âge. » « Mais non, mon cher lépidoptère, les choses sont parfois trompeuses, et il y a tant de mystères. » Puis elle ajoute un peu pompeuse: « Approchez-vous bien mieux de moi, pour que vous sentiez mon parfum. » Tous deux s'unirent pleins d'émoi, et cette histoire alors prit fin. Et voilà, c'est la fin. Vous venez d'écouter 18 fables écrites par Patrick Eden et lues par Annie Bérébi.